Ada. Iya kan? Jadi itu kasadonyo para gia. Kalau ada anak ko na lupo Jawa. Iya kan? Kelambo kecil tadi. Iya kan? Ndak kasamo si anak ko dah. Lupo no Jawa, ndak icek cali no awak do batanyo ndak segalo ndak. Aja no ah. Nde nak la sapakan dan sakit ndak tibo. Kutiko ang sekolah dulu nak jo bareh bahasa lang dan jarian. Kini ko baleh no diang kita nang di rumah bini yang sen daan calik den. Itu pergi nama no pesalang. Ya kan? Itu pesalang. Jadi jangan mamun seromantun. Jangan menokok jangan orang Padang. Iya kan? Tak boleh, tidak ada pahalonya lah dia. Menafkahi keluarga itu kan kewajiban tu. Tapi kalau ikhlas awak berpahalo.